yn Cilchmoch, a dyna ni'n aros yn benderfyniad yn y bencampwriaeth i'r rhyngfryd benywaidd, ynddo, Hugh. Hugh yeah. Williams oedd yn ochr i fan hyn, o Felin Hilly. Dipyn o waith crafu pen, achos mae yna dipyn amrywiaeth, mae Hugh. Amrywiaeth bridiau, a mae'n dangos gallu burniad mewn ffordd ydi. I fyddi gweld y gwahanol un wedda. Ac mewn ffordd gwahaniaeth yn oed yr anifiliad. Cychod wedi datblygu di hyn, i magu moch dydy. Mae'n ysbynychod yma sy'n rhoi cael moch, dys wedyn mae'n waith beriadu yma. Mae'n bysau oed yr ai rhywbeth yma, da ni'n gweld yr un gloster o'r spot yn y canol, nod i atan ni wan ar spot yn di. Mae'n bysau oed wch fel la? Nol i golw, di eithaf bod ti'n dair bedair oed e. A pobl yn trio cael sbinwch gyda moch, o gwmpas i blwydd oed. A dim i ddewa dwy dorthwyth mewn blwyddyn. O, ie, ie, wrth gwrs. Mae'n meddwl, ebyn mae'n dair oed, mae'n meddwl cael pedair torthwyth bim gwrach o foch, da. Mae nhw'n magu ar y sgil. O, mae nhw'n anifiliad cynhyrchiol iawn. Dwi'n gweld yr hwch gyfrwyo gan y cefn na. Mae hwnna'n edrych yn dipyn o hwch hefyd. Ynddi. Ynddi. Mae'n loc o hwch, dwi. Felly'r hychod mae sy'n wedi datblygu, de, a di dod i'r oed. A hynna di'r hychod da chi feddwl amdano nhw'n gorfeddian yn ganol gwell, a torfyd y foch o'r sigrwn nhw, de. Ie, ie, otho. Hynna sy'n wedi gynhyrchu, de. Cyfri o foch, de. Mae'n olwg wedi cynhyrchu sawl... Oes. Sawl ochyn bach ar honna, dweud. Oes. Y lop yn ymwneud honna'n globen o hwch hefyd. Yndi, a mae'n drom o foch, dydi. Chi'n gweld bod yn drwm iawn mewn moch hwnna. Neu Mr Julian Collins, mae'n gwybod sydd wedi magu moch, wedi cael dipyn o lwyddiant efo'r Cymraeg, ond ni ddim yn deall bod o'n magu'r lop sefyd, ond yn amlwg... Ond mae'r lop, mewn ffordd, yn gerniw, yn fryd lleol o fod ydi. O, bryd o gerniw ydi o ie. Ie, dyfnaint cerniw ffornod e. A'i ferch am hynny'n gwasat o'n i ar y dde. Yma Collins yma efo'r sbinwch Gymraeg. Dwi'n hoffi hwnna, de. Mae sbinwch neis. O'n sbinwch ragorol. Fe'n benedi o'r tamwyrth yr un goch yn un y top. Dwi'n licio hwnna fi chi. Dwi'n licio hwnna fyd. Dwi'n licio hwnna i gyd. Mae'r anunau penderfyniad yn o fi, Ian. Dwi wedi bod yn berniadu'r ffermwyr ifanc yn ystod y wythnos. Do. Ac o hwnnw mor amnodd â hyn i'w benderfynu. Na, o'na dri yn un berniadu'r gwahanol o'i drannag. Ddysyn ni at y gilydd yn reit dda, ddysyn ni'n ffrio wrth bigo. A na, mi all yr hwciau chwarae teg, ddyn nhw'n reit yn 6-20 i'n neud. A gredit nhw gyd, o'n nhw gyd roi cymuniad da hwn i nhw hunan. Na'r ffermwyr ifanc yn dechrau gwych i'r busnes berniadu a dangos a bob dim yn dydio. Mae o'n fudiad amrysiadwy i deulu'r cefn gwlad. Rhaid fi dorri ar y draws di Hugh, achos dwi'n meddwl bod Mrs Ann Lyglo wedi wneud ei phenderfyniad. Fi'n gael o'i Mrs, fel yn gwneud Miss ydy hi, dim yn briod eto. Na, chdi. Felly gwni weld be'n eithi. Mae wedi dod yn bell o ddyfnaint i ferniadu yma. Dipyn o fraint, a mae yna dipyn o griw ma'n gwylio, felly mae'r pwysau yn fawr arni. A'r pwysau arni, di. Gwn i weld, os ti'n mynd i chwarae gemau, neu ti'n mynd i fynd syth i'r pwynt a dewis ar hwch. Ti am roed y ben ar y bloc fel iddys ti, Hugh? Di'n mynd am y lop. Dwi'n meddwl, mae'n agos ai at y lop. And the champion is awarded to Mr Julian Collins. Aw, wanaf. Rhaid hwch fa. Julian Collins felly, mynd â hi yn adran y benywod i'r hwch lop. I'r hwch lop, ie. Cymrychiadau mawr ydw fo. Da iawn, werth i gweld.